Nyob zoo os ib tsoom tub tsoom kiv, tsoom FC sawv daws uas nej raws raws kuv qab. Hnub no kuv Nchaiv Tuam yuav rov qab los piav txog kev ua neej ua neeg uas nag hmo kuv tau hais txog ntawm lub 10 laj kab thiab 10 tsev los nkaug yus lub qhov rooj tag, yuav ua rau yus muaj mob ntau yam no. Clip nag hmo mas nej mloog mas nej kav siab, yuav ua rau yus muaj mob ntau yam. Hnub no kuv yuav rov qab los hais ntxiv na, nag hmo kuv tias muaj ib qho mas yuav ua muaj mob ntau yam, ces kuv mam li hais dua ib clip rau nej mloog. Qhov no mas yog yus lub qhov rooj tag nrad cia li muaj ib lub laj kab na, ib lub laj kab los nkaug yus lub qhov rooj tag na, los yog yus lub tsev na, nkaug yus lub tsev los yog lub qhov rooj tag, mas yuav ua rau yus muaj mob na. Mob plab mas cuag mob hnyuv tws lauj, cuag riam hlais lauj. Mob ib zag ib zag, yus yeej tsis paub hais tias ua li cas yuav mob ua luaj li, mus tuag maum los maum tsis pom tus mob thiab na. Ces kuv mas yog kuv yeej muaj pas xaum kas, kuv yeej paub lawm hais tias ntshe yuav yog muaj dab tsi fam tuaj no ces kuv thiaj li, kuv los nyob lub tsev no ntag, kuv ua ib lub laj kab los nkaug rau kuv lub qhov rooj tag na, ces xov phab tom no nyob ces mob kuv lub plab ib zaj ib zaj cuag nkaus li uas riam hlais, ces kuv thiaj xav zoj hais tias yeej txoov fim yuav yog lub laj kab no los mus nkaug kuv lub tsev no lawm mas thiaj ua rau kuv mob no ces kuv thiaj li mus ev kiag tau ib lub pob zeb loj dua zeb cub no, hov loj luaj li no los txawb nkaus sab pem uas lub laj kab laug los kawg nkaus tus ncej no ces muab tsib co ntawv hlawv rau lub pob zeb hais tias, lub pob zeb na koj mas, koj ntuj xeeb koj nrog ntuj xeeb, ntuj txawm koj nrog ntuj txawm, koj ruaj cuag zeb tawv cuag tsua. Yog li ntawd mas koj nrog nkauj hnub nyob ib txhiab, nrog nraug hli nyob ib txhis, tsis txawj yaj tsis txawj txia. Ces hnub no kuv thov txog koj lub yeej koob yeej huam lub looj loog los nyob rau ntawm no, ua ib phab zeb phab tsua thaiv nkaus lub laj kab no tsis pub kom los mus nkaug tau kuv lub tsev no, tsis pub kom los fam mob rau kuv na. Pub kom txij hnub no tod mas koj ua phab zeb phab tsua thaiv nkaus lub laj kab no mas tsis pub kom nws los nkaug tau, kom kuv tus mob cia li zoo txij hnub no lawm tod no ces muab kiag hlawv kiag tsib co ntawv rau lub pob zeb, muab lub pob zeb txawb kiag rau ntawm lub laj kab sab pem no ntag na. Ces kuv yuav yeem daim duab rau hauv no nej saib os. Lub pob zeb ntawd thaiv tau na, tsim txiaj tshaj ib tug npua lawm. Lawv cov uas ua neeb pheej muab npua kho mas tsis npaum lub pob zeb na. Lub pob zeb no ua phab zeb phab tsua thaiv nkaus niam lub qhov rooj no tsis pub kom nws tuaj nkaug tau rau yus lub tsev li lawm. Nws los ces nws tsuas los txog ntawm lub pob zeb rov nrad xwb, pem no tsis pub nws los nkaug lawm no ces muab niaj hnub niam no los kuv lub pob zeb nws yeej txawb ntawm kuv lub laj kab sab pem no puab nkaus kuv lub tsev no ces kuv tus mob cia li zoo hlo, mob cuag mob hnyuv tws lawm. Kuv twb mus phais plab phais tsib los lawm los tseem mob ua luaj thiab. Es kuv tias, o, yog li ntawd twb phais plab tag es tseem yuav phais dua thiab. Ces kuv los mus muab lub pob zeb thaiv li ntawd tag ces kuv tus mob cia li zoo hlo na, zoo hlo txog niaj hnub niam no yeej tsis ua mob tsis fam txog li lawm. Yog li ntawd mas kuv thiaj li muab piav rau kuv tsoom tub tsoom kiv me nyuam Hmoob nyob puv tag lub qab ntuj khwb, nej sawv daws raws raws kuv qab. Kuv muab kuv tej pas xaum kas no piav rau nej kev ua neej ua neeg, kom yog muaj dab tsi fam na yus ib ncig vaj tse ntawd, muaj dab tsi fam tuaj rau yus lub tsev es yus twb nyob txawm rau ntawd los yus yeej los khiav tsis taus li ces yus yuav tsum muab ib lub pob zeb los mus txawb nkaus rau ntawm yus lub, puab nkaus yus lub tsev, hlawv ib tsib co ntawv rau kom nws ua cuaj phab zeb yim phab tsua nres nkaus qhov ntawd thaiv, tsis pub kom qhov teeb meem ntawd tuaj raug tau yus lub tsev, nws ntim nkaus rau tsis pub kom tuaj fam tau rau yus lub tsev. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws na cov me nyuam, cov tub cov kiv, nej tseem ua neej ua neeg lawm tom ntej ntev ntev khaws kuv cov lus no cia, tom ntej yuav pab tau nej qab hau no ntau na. Mas kuv niaj hnub no kuv tej no mas yog kuv siv dua los lawm os, mas kuv thiaj li muab piav rau nej sawv daws mloog es khaws cia mus rau nej lub neej yav pem suab. Qhov no na, tsis tas yuav mus ua neeb li os, ua li no xwb ces cia li zoo lawm li na. Ces hnub no kuv thiaj li muab qhov clip no coj los hais na, zoo li lub tsev nag hmo uas lub laj kab ua kaum los mus nkaug yus lub qhov rooj los, nej muab tib lub pob zeb txawb pem nej qhov rooj tag nram hav me ntsis xwb ces nej npaig li kuv hais ntawd muab no hlawv ntawv rau kom nws thaiv lub kaum laj kab ntawd tsis pub kom tuaj nkaug no los yeej pab tau na. Qhov ntawd thiaj yog qhov pab tau os. Nej lim vib tsis tau, nej khiav tsis tau lawm ne, yuav muab rhuav mus los tsis pom qab rhuav lawm ces nej muab lub pob zeb ntawd los thaiv li ntawd mas tau hauj lwm na. Qoos xwm no na kuv siv dua los lawm mas kuv muab npeem pas rau nej tsoom tub tsoom kiv, cov FC uas nej raws kuv txhua leej txhua tus khaws coj mus siv, yuav pab tau nej lub neej mus rau yav pem suab. Lus ces kuv hais li no xwb, hais ntev los ntev ntev ces AI lawv tsis pub hais ntev ntev thiab ces kuv hais npaum no xwb na. Tshuav li cas los tom ntej kuv mam hais dua ntxiv os. Nej sawv daws khaws mus siv kom muaj qab hau rau nej, nco ntsoov txog tus qhia nej na.